copot. Gimana tak masak? Dipencet. Itu namanya apa? Kasiran. Kasiran. Ini dipencet. Yang gede ini dipencet. Ya, ada uangnya. Ya nggak usah diambil. Begini, ambil sini. Nah, Ada uang. ini kan gini. Nah, ini barangnya. Siapa yang beli? Ini siapa yang beli? Oh, beli ini. Gini. Nah, langsung. Mau beli ini? Ya. Ini uangnya. Iya. Dah, makasih. Adik beli ini. Nilainya berapa? Ya. Yeay, mainan baru ya kak ya? Iya. Kasir-kasiran ya namanya. Iya. Kasir, mesin kasir. Baru beli berapa itu? Harganya berapa? Tahu? 50.000. Berapa kak? 5.000. 50. 50.000. Ya, Mahal ya? Iya. Itu warna apa kak kasir-kasiran? Ini. Iya. Gini. Kalau itu? Ini. Ya. Warna apa itu? Ini. Juga. yang itu bunyi enggak? Yang kecil bunyi enggak? Pencet. Oh, bunyi. Bunyi. Itu buat apa itu? Nimbang. Nimbang. Ditimbang. Ya kalau yang kecil. Yang kecil mana ya? Ini yang kecil ditimbang ada berapa kilo. Dah ya. Ya. Hai teman-teman. Dah dulu ya kita. Dulu ya. Iya lihat sini. Lupa. Komen, subscribe. Dadah.